Deopani MSC constituency ke parlo Bapuram Terang arong araratum chingrum pen puthot pherangke amai kepha alang letum pen kedam tang thang achikloni phaing koerner kep arni pherangke amai phapondo bangso pherangke amai kepha ponna ke kedam tang surihni rakner kep surihni rakreser kep aningkan pen job card asai alang letum phan paklem det pen ningkan ke thom lengdet office tame tangka kipi det pen ajok pherangke amai phaponang koklo puta thanpon blok asai khia tumla pen sobhas kro aphan alang letum pen bangso putha karjupon pado athe tangka alang letum chehang dam lop lutangte tangka long lelang pusi pachini don puta thanpon lasi non alang letum lamklar kachipi thua bangke kedam tang theria tiklo niphai hini arni adap blok asai khia tum mate deopani MSC constituency angkang VDC chairman phaponsi alang letum damlo bangso ahut ke thandun atengke blok pen ke bangso asai atangka aparman pilap loposi VDC chairman ahin pen lamkar chipipon lasi non abangke sobhas krosi bangso atangka Bapuram Terang arong arat pipi datlo puta pachini ponthu bangso pen ajok sobhas kro lapen Bapuram Terang arong aradatum chingki chingbai thusi bangso atangka achitiman ke longpondo Bornirja Penjintul Somterang News 7 Notice. Pini ladak Deopani homosti angkang Bapuram Terang arong along nilitum puthot pherangke amai kepha nangkok aputha kapusana lo kedam tang chiklu niphai korana kep arni nilitum pherangke amai phapon lo lapen 19 ajokar akam diklema puthak nilitum sebab kru long setame nilitum poisa chang nam lo lapen long lelang blok penang pipelang kwa jok nilitum blok aphan haswarni nilitum karjibon padunang ko sebab kru tong kichudenma mate blok tong pipelang ma kwa puthang nilitum marjibonang ko lo padunang ko lo lasi puthot alang nilitum labangso abirta long pen atumi 2 tarik March arni adap apor Deopani constituency angkang alang nilitum pan puthot nang pha thula kata asi nilitum aduwa be chongdara perara doan pe nilitum madak dam lo asi alang lilam klara piduna teng pulute block pen ke labangso 2018 19 jobkar tangka ke nilitum ke pilap lo tipia velo unang thana lo lapen akam ta paklo selup sini nilitum klarda alang linang thana lo nilitum pa asi labangso puthak no nilitum mangke Sobhas kru si alang nilitum nilitum aphan nang pi bangso tangka nang pi bedalo nilitum chini pa melo asi non nilitum da tongdara pedara doan pen puthot nilitum sobhas kru pen chingwai pu ba chingwai tulo pusi nilitum ini puthot bangso pherangke amai along lamklar chipi tulo nilitum kachini ateng pulute alang blok pen kicok ci alang nilitum thangta velo mane lamtarang chipi alo lasinon ke nilitum make nilitum hana pipe ke labang tangka ke sobas kru long dulu bang nilitum product pen patimian ke nilitum chairman sarang thanon alama teng pen blok pen kini alama teng pen nilitum chini pamil asini tongdara pedara tuan dam pen sobas kru pen sini tum chingwai tu po lapen bat chingwai tu lo nilitum bangso alama ke nilitum cepang sampu pasai long plada nilitum makuk yang cithan tu lo ahok lo labang so alam cithan blok pen ge nilitum stame akoi pimu velo athe kladak pen nilitum anang thang pachini lo lapen nilitum stame blok hange karjia kam ta velo asi nilitum stame labang so alam chini pe melo si nona bangge subhas pro alang ni pen nilitum angbong si uthok chingki cithan tu lo